si partnerom vo vzdelávaní pre slovenských učiteľov a slovenské školy. Ako by si hodnotil to, čo za ten rok si mohol o slovenských učiteľoch v rámci svojej práce spoznať? Jedním slovem nebo můžu rozvitou větou? Můžeš aj rozvitou větou. Já použiju obě dvě varianty. Jedním slovem excelentní. A když to rozvinu, tak určitě to excelentní slovo znamená to, že se nám podařilo přeskočit několik zemí v rámci těch výsledků, které tady tvoříme, ať už je to to, co dokážu porovnat reálně, což je Česká republika, tak i například další země tady z našeho okolí, Maďarsko, Polsko, dokonce i takové země, jako je Rakousko. A ve finále největší dík asi patří tobě, Romane, Infoveku, takže... To musím potom strihnout nějak, ale... Jasně, podařilo se rozjet dost zásadně asi nejdůležitější projekt, který tady běží dneska na Slovensku, jak je projekt moderních učitelů, což je výrazná změna, přínos, který tady pociťujeme. Ve spolupráci ještě s projektem IT Academy si myslím, že tady vytváříme velice, velice dobré prostředí pro rozvoj těch inovativních myšlenek a inovativních nástrojů ve školství. Samozřejmě je potřeba to skloubit se zásadou, s myšlenkou a s nějakým přístupem ministerstva školství jako takového, ale pevně věřím, že si jdeme nějakým způsobem ruku v ruce a bude se nám to dařit i dál rozvíjet. A ty už takmer rok spolupracuješ jako nějaký správca portálu moderných učitelů. Chcem se spýtať, co za ten rok tě najviac zaujalo a z čeho si byl taký prekvapený, že se vlastně podarilo spravit počas toho roku? Tak z začátku to bylo nějaké organizačné práce, ale najviac mě zaujalo to, keď som v podstate nahrával tie materiály na portál a dozvedel som sa veľa nových vecí, o ktorých som predtým aj netušil, a v podstate čo tí učitelia v týchto prezentáciách robili. A čo ma tak najviac prekvapilo alebo potešilo, tak to je nejaký ten záujem, že stále rastie ten počet užívateľov a dúfame, že aj počet tých materiálov bude rásť ešte rýchlejšie. Myslíš teda, že to je projekt, ktorý má budúcnosť pre slovenských učiteľov? Taká historka rôznych inovatívnych projektov, ktoré fungujú na slovenských školách. A chcem ťa spýtať, vzhľadom na tvoje skúsenosti, prečo si myslíš, že práve projekt moderných učiteľov môže byť pre slovenských učiteľov zaujímavý a prínosný? Myslím si, že veľký prínos je v tomto portáli hlavne to, že je tam spústa materiálov, ktoré učiteľ nemusí sám vyhotovovať. Vyhotovil to kolega. Teda kdokoľvek na Slovensku to môže využívať v danej oblasti. To je jedna vec. A druhá vec je, že učiteľ lepšie vyzerá, keď pracuje s notebookom a dataprojektorom ako s kriedou zamazaný od kriedy, jednak pôsobí pre žiakov zaujímavejšie, lebo naše deti vedia o mnoho viacej z týchto informačno-komunikačných technológií ako my učitelia, ktorí sme už dávnejšie študovali na vysokých školách a teda sme prechádzali celým vývojom využívania informačno-komunikačných technológií.